Hello, tuni in Topa i kammalte khatvei kikum kik thei ding hi manin ah Pasian in ah tuni ciang dong thupha hong pia in ah natna satna tampi tak leitungah om hi ta leh eite tungah thupha a tamzaw, a tamzaw nisim naisim in ah mu kik thei manin ah Topa tungah a masa pen in ah lungdamna ko hang. Tuni in zong Topa tawh khatvei bualkhawm ding hi hang. Topa tawh kizop mah hoih hi. Topa thu kan mah hoih hi. Bang hang cih leh ei teng gum kha zo ding pa Topa Jesu, Topa Pasian bek om ahih manin ah tuni in ei lungsim khempeuh tawh tuni in ah ama tungah kingai in ah ama thu le la sin khawm kik ding hi hang. Tuni kikup ding thu pen bang hiam cih leh amaute lungsim kikhel cih thu hi. Topa in ah lungsim kikhelna deih takpi hi. A kikhel takpite tungah Topa in koi bangah na sem hiam cih pen sin khawm ding hi hang. Masa pen in ah i theih dingah bang hiam cih leh Topa tungah i lungsim khempeuh, i pumpi, i kha, i nuntakna, i theihna khempeuhte ngai in ah amah tungah i kipiak nak leh Topa in ah na khempeuh sem thei hi cih pen tuni in mu thei hi hang. I thusin ding tawh kisai Topa kammal koi tak kimu thei hiam cih leh Thuhilhkikna a lian 4 tang 29 sungah kimu thei hi. Ahi hangin tua lai panin Topa na Pasian uh na zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh leh na nuntakna khempeuh uh tawh na zon uh leh amah na mu ding uh hi. I nuntakna khempeuh, i theihna khempeuh tawh Topa i zon leh Topa Pasian i mu ding hi. Topa Pasian i lungsim khempeuh tawh zong a, amah tungah i lungsim khempeuh a nga zo ciat dingin ah Topa in i vekpi tung thupha hong pia ta hen. A masa pen in ah bang gen nuam hiam cih leh conversion, mihing kikhelna, kipuahkikna pen kisam hi. Tua bangah kikhelna, kipuahkikna cih tak ciangin ah, converse cih tak ciangin ah i ngatna lam mun khat panin ah i ngat lohna lam khatah, mun khatah nga kik ding cih thu hi in ah, tua bangah i ngat tak ciangin ah bang i cih nopna hiam cih leh Topa Pasian tungah kinga ding hi hang cih thu hi. Bang hiam cih leh mihing tampi, leitungah mi tampi takte in ah tu laitakin ah i theihsa mah bangin leitungah kinga lua, leitung mah en, sum le pai neih le lamte mah tungah kinga lua ahih manin ah tua i dinmun panin ah tuni in ah Topa lamah kinga kik leng, tua hi leh Topa in ah i lungsim khempeuh la kik a, i kisapna bangbang Topa in hong pia ding hi. A cih nopna in bang hiam cih leh Topa kiangah zuan kik ding hi hang. Amah tawh a kinai semsem dingin ah tuni in ah nungta ding hi hang. Tua manin ah tua i cih tak ciangin Topa lamah kinga hei kik, nga kik i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh repentance in ah kisik kikna pen kisam hi. Topa tawh a kinai lo ah na om khakna panin ah kisik kikna, Topa aw khial ing ci a kisik kikna, kisik kikna in ah a khi taktak hi, a tawhtang hi cih pen tuni in ah i theih ding thupi hi. Kisik i cih tak ciangin ah i mawhna kithei a, hih i khelhnate thei a, Topa lamah i kileh kikna pen kisik kikna hi. Kisik kik i cih pen Topa kiangah amah hong huh ding le aman mawhmaina hong piak ding ngetna hi a, tua i sepkhelhna khempeuh zong zumhuai mahmah hi cihna theihna hi a, tua khit tak ciangin ah i hih i bawl a hoih lo khempeuh nusia in ah Topa lamah zuan ding a, Topa tungah i upna khempeuh le i theihna khempeuh, i kha pumpi khempeuh nga Topa muang a, amah tawh kalsuan lai hi cih pen tuni in ah theih kul hi. Bang hiam cih leh Topa in ah tuni ciang dong mi khempeuhte a kisik a hong pai ding, mi khempeuhte aman ut takin ah, phal takin ah, amah in ah hong ngak den hi cih pen i theih kul hi. Topa i itna pen a tawntung in ah eite tungah om den hi. Bang hiam cih leh Topa in ah eite hong it masa ahih manin ah, Topa in ah eite hong it manin ah eite a mawhna panin aman gupkhiatna dongah lampi hong honsak a, singlamteh tungah eite mawhna tangin ah hong si khin ahih manin ah, tuni in ah ei lam pan bang kisam hiam cih leh repenting ci-in ah eite in ah kisik kikna le kikhel kikna kisam a, ama lamah hei kik a, ama lamah pai kik in ah, ama i cih bangbang in ah Topa nong cih bangbang in ah Topa gamta ning, suk in nong cih leh suk ning, to in nong cih leh to ning, khawl in nong cih leh khawl ning ci-in ah ama tungah za a za kingak ding pen Topa in ah eite hong deih mahmah hi. Ama tungah ama lungsim deihna bangin ah eite i nuntak ding pen Topa in eite nisim in ah hong ngak den hi. Tua manin ah Lai Siangtho thak i cih khawng zong Topa in ah eite i kikhel kik theih nading, ama lamah i zuat kik theih nadingin ah a kikhel, ama nungzuite, nungzuipite khempeuhte zong a kikhel a, amau i nuntakna a lui panin ah kikhel a, Topa lam nga Pasian nasem Jesu nungzui hi-in ah mi tampi takte a kikhelsak kik thei dingin ah Topa in ah amaute puah thei hi. Tuate puah thei hi leh tuni in ah nang zong tuni in ah Topa in hong puah thei hi. Tua pen Topa i lunggulhna hi cih pen i theih kul hi. Topa in ah i lungsim khempeuh i khel ding pen aman hong lunggulh den hi. Amah lau ding cih tak ciangin ah aman thu le la nei, the principality cih ciangin ah Pasian i cih pen a mawkmawk a, a ut banga a gamta hi lo. Ama i thu le la tawh a nungta. Gam khat, gam hoih i cih tak ciangin ah thu le la tawh, thukham tawh tampi tak a om tak ciangin ah gam a hoih mah bangin ah i Topa hi zahta a hoih khat zong thu le la tampi tak nei a, thukham nei a, tuate eite in ah kihtai cih tak ciangin ah thusimna pen Topa in ah hong deih mahmah hi. Ama i thu le late thuman nopna pen Topa in eite hong hong deih mahmah hi. Tua banga i hih nak le Topa in ah eite pen a hun tawntung in ah amah tawh kipawl dingin ah eite hong sam den hi cih pen hi takah, Thuhilhkikna lian 5, 29 sungah Israel mite tungah Topa i lungsim koihziate tung pana kimu thei hi. Hi takah Hebrew kammal khat ahi miyiten a cih pen bang hiam cih leh, kua in ah tua i lunggulhnate, i kisapnate kua in pia ding hiam cih i et tak ciangin ah Topa bek in ah na khempeuh na sem thei a, i hih nopna khempeuh, i sep nopna khempeuh, Topa tawh i kipawl nopna khempeuh zong Topa i lungsim sung om hi ahih manin ah i kikhel ding, eite in ah Topa lamah i kipiak ding le i nuntakna khempeuh ama tungah i kingak ding pen Topa i deih penpen hi cih pen hi takah kimu thei hi. Topa in ah na khempeuh eite a ding pia nuam hi. Tua in ah Topa i lungsim, Topa i deihna hi a, ama lamah ciah kingah, ama i thu le late pen kipsak a, Topa nang pen a mawkmawk hi kei ci. Hih banga a lungsim kikhel kawikawi, Israel mite tungah lungsim hi dan hi a, nungzuite tung hi dan hi a, Abraham tungah hi dan hi a, Noah tungah hi dan hi a, tu laitak NT hun, Lai Siangtho Thak sunga hunte tungah na lungsim hi dan hi ci a, lungsim kikhel kawikawi Topa hi lo hi cih pen tuni-in ah tel ngiat in ah Topa nang i thu kip a, nang in ah Alpha le Omega hi cin, Topa nang tungah kei hong kinga ning ei, kei pen nong bawlsa hi a, nang hong bawl na hih manin ah nang ka lampi ding khempeuh le ka nuntakna khempeuh hong thei hi teh ci-in ah amah i teel ngiat ding a Topa in deih hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah amah i teel ding deih cih tak ciangin ah Topa in eite force ci-in ah, a aana in ah set zoh bangin ah remote control tawh hong theng ziauziau in ah amah i teel theihna ding ah Topa in tua bang lungsim nei lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen free to choose hi-in ah Topa in eite pen i deih bangin ah i teel theihna ding ah Topa in ah eite lam hong honsak hi. Tua banga i deih banga i teel theihna ding i cih tak ciang Topa bang, eite in ah ama lim le mel tawh hong bawl manin ah tua bang lungsim a nei thei hi a. Hih uite, akte, ngathingte in ah tua bangin ah a hoih teel theihna ding zong amau lungsim pha nei lo hi cih pen i theih theih mah pen Topa in ah tua i teel theihna dingin ah Kha Siangtho hong zangin ah eite kikhel theihna ding, repentance i neih theihna ding, tua in ah Topa i lungsim, Topa i lunggulhna hi cih pen Topa lam panin ah ama i tua lungsimte tuni-in ah i theih ding thupi mahmah hi. Tua in ah bang hi lai hiam cih leh Topa i hehpihna hi. Hong hehpih lua ahih manin ah Topa in ah ama thu le late i lungsim sungah i koih theihna ding Topa in a manna hong sem a, Israel minamte tung zong hi takah a genna ah Thuhilhkikna a lian 4, tang 40 le tang 7 sungah bang a gen hiam cih leh, "Seek the Lord your God." Kei hong zong un, nong zon uh leh hong mu ding hi uh teh ci hi. Amah i zon nak leh i lungsim khempeuh tawh, i kha khempeuh tawh i zon nak leh amah mu ding hi hang ci-in ah hi takah kigen hi. Tua manin ah Topa in ah eite nuntakna ah bang piang ding, mailam ah ei koici ding, mailam ah ei bang dan a nungta ding cih pen Topa in eite hong thei lua hi. Topa in ah gam khat tua ci ding, ahih kei leh hih leitung bup in ah tua ci ding ci-in ah Daniel tungah mangmuhna ahi zongin ah, hih Johan tungah mangmuhna, hih mangmuhna sung khawng a ki-atte khempeuhte pen Topa in ah na khempeuh thei Topa hi a, mailam ah piang ding thu khempeuh thei ahih manin ah Topa in ah hih khempeuhte thei lua hi. Ei nuntakna zong eite si ding maw, liam ding maw, zing ciang bangci ding maw cih hong thei hi. Ahi hangin ah Topa in ah tua hong theih manin ah bangci ding, bang piang ding cih theih manin ah a hun lap in ah tu mahmah in ah hong zong un. Hih in ah kong hehpihna hi ci-in ah nisim in ah ama khut hong van den a, eite in ah amah tawh i kalsuan khop ding pen nisim a hong neih den hi. Tua manin ah aman eite tua bangah hong theihna hangin aman eite hong uk gawp a, zing ciangah tua ci ding cih khat pen a cih loh nading a hong kai mang a, ahih kei leh hong sawn mang a, mate, eite ut loh pipi a nasem Topa hi lo hi. Topa in ah ama i lungsim sungah a om ngiat pen bang hiam cih leh eite hong hehpihna hi a, eite hong itna om ahih manin ah, ahi hangin ah Topa in ah, mate, eite teelkhuan hong piak zenzen hangin ah amah teel ding mah nisim in ah eite a khut van in ah hong sam den hi. Eite kikhel in ah ama nung i zuih ding pen Topa in ah eite hong deih den hi. Tua manin ah Topa i hehpihna, Topa i lungsim pen eite in ah kicing den in ah ama hong hehpihna hangin ah eite amah i zon tak ciangin ah Topa in ah i mawhna khempeuh hong maisak in ah, tua khit tak ciangin ah ama kalsuansuanna eite a kalsuan dingin ah Topa in tuni in ah eite hong sam hi. I kisam in ah bang hiam cih leh repenting, eite in ah kikhel ngiat ding. I kikhel tak ciang zong kikhel ci-in ah mun khat bek ah a kiding hi lo a, returning, ama lamah ciah kik, kalsuan kik kul a, ama kiang i tun tak ciang bang kisam hiam cih leh obeying ci-in ah ama thumanna kisam hi. Tua manin leitung a mi tampi takte in hih kal thum pen bel thei khol lo i hih manin ah khat veivei tak ciangin ah repenting ci-in ah, kisik ing ei Topa ci, kalsim in ah kap, kalsim in ah kap in ah, ahi hangin ah a zing a thai ciangah a hih ngei mah hi cihte pawl pen bang repenting hi in ah, ahi hangin ah returning ci om lo, kiheina om lo. A mun mah ah, Satan i khuasung mah ah kikhel ing, a hihna, ama i sepna bel hoih lo sasam, ahi hangin ah kilehkikna, kalsuankhiatna, Topa lamah returning, kalsuan khiatna nei lo hi. Ahi hangin ah pawlkhatte in ah kalsuan khiatna nei in ah, ahi hangin ah Topa kiang a tun tak ciangin ah obeying, ama thu le la mang nuam lo hi se ve. Nidang a Satan khut sungah om lai-a ama i omdan zia, a nuntak ziate mah tawh Topa kiangah a nungta pawlkhat om hi manin ah, tuni in i kisam a bang hiam cih leh hiah Lai Siangtho sungah Thuhilhkikna lian 30 tang 1na pan tang 3na sungah bang na gen hiam cih leh, Topa in ah na lungsimte uh kikhel ngiat un, note kei lamah hong kihei kik un, return, kei lamah hong kileh un, ci-in ah Topa in ah nisimin ah sam den hi. No kihencipna, Satan i kua sungah na kihencipnate uh, a kei na kua, na saltanna sung panin ah hong paikhia un, ci-in ah kei kiangah hong pai un, ci-in ah Topa in ah nisimin ah ama mite sam den hi. Tua manin ah hih Topa kiangah i tun nading pen bel hih step-te kisam a, obeying, Topa kiang i tun tak ciangin ah ama thu i man kul hi. I to lui kiangah i om laitakin ama thu mang i hih manin ah zuza zangin ah, tak ciangin ah a hoih lo kampaute pau in ah, mi khem in ah, mete i nu le pa zahtak lo in ah, that in ah i om laitak pen bang dawimangpa khut sungah i om laitak a, Topa thu mang lo a, dawimangpa thu i man laitak a tua nate i sep tak ciangin ah dawimangpa thumanna a kinei hi. Ahi hangin ah tu-in ah na to thak Jesu kiang nong pai tak ciangin ah ama i khephung na tun tak ciang obeying, ama thu le late tungah nangman um a, ama thu na man kul hi. Bang hang hiam cih leh na to thak Jesu i hih manin ah Jesu in zong ama i thu le la nei hi. Mete keimah sim loh Pasian dang nei kei in, milim bawl in bia kei in, Topa na Pasian min zangkhai ngaihsut kei in, na nu le pa zahtak in, that kei in, mi lakah a man lo teci pang kei in, cihte pawl pen Topa i principle hi. Jesu i neih thute hi a, Satan kiangah na om laitakin ah mi that thei, na nu le pa zahtak lo om thei, mi khem thei, tua pen Satan i thukham hi a. Ahi hangin ah tu-in ah Jesu kiang na tun tak ciangin ah tuate hih thei lo cih pen Jesu tawh kisai hi a. Tuate nang obey, mete thumang taka Jesu tawh na kalsuan khopna tuate pen na zat ding kisam hi. Tua pen bang, ama kiangah mete longlong lialia, Kawlte cih bangin ah Satan i kua sung panin ah Jesu kiangah kalsuan khia, returning to the master. Mete i Topa kiangah tuni-in ah kileh kik tak ciangin ah ama thu le la tawh i nuntak kul ta hi, cih pen tuni-in i tel ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh eite dawimangpa thu tawh a nungta ding hi nawn lo a, dawimangpa thu tawh i nuntak laitakin ah mi that mah hang, i nu le pate simmawh mah hang, mi simmawh, mi that, mete Pasian dang nei kha ni teh. Ahi hangin ah tuni-in ah na Topa Jesu kiang na tun tak ciangin ah, ama kiangah na pai tak ciangin ah na Topa i deih bangah na nuntakna ahi hi. Bang hang hiam cih leh tua pen fair mahmah hi. Topa Jesu Pasian kiang i pai ma-in ah dawimangpa deih bangah kinungta hi. Mete i ut bangbang gamta, i ut le mi that, mete i ut le mi gensia, tua pen dawimangpa i deih dan a nungta. Fair mahmah hi ve, dawimangpa lamah. Tu-in ah Jesu lam na tun tak ciangin Jesu in bang deih? Mete tuni-in ah i nuntakna ah i pumpi kepcing ding deih, mete a hoih lo nate zat ding deih lo, i nuntakna amah biak ding deih cih pen fair mahmah. Topa in zong ama kiang a tun tak ciang ama deih bangah i nuntak theih nadingah Topa in ah ama i Kha Siangtho, ama i hong piak tha tawh i nuntak theih nadingah tuni-in ah kikhel ngiat a, abandoning sin ci-in ah, mawhna khempeuh nusia ding, mawhna khempeuh kalsuanpih nawn lo dingin ah, tuate khempeuh nusia in ah, mete dawimangpa kiangah nusia in ah, tuni-in ah kalthak suan in ah Pasian kiangah tuni-in ah na om tak ciangin ah ama i deih bangin ah tuni-in ah na nuntak kul hi cih pen tuni-in ah i theih mahmah ding thupi mahmah hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Topa in ah hong it hi. Topa in ah hong sam den ahih manin ah tua bangah na kalsuan theih nadingah pen Topa in ah hong kalsuanpih bek ciangin ah nang pen kikhel zo ding hi teh. God's work alone, Pasian i nasep hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasep ding na deih leh Topa kiangah na kipiak kul hi. Tua hi leh Topa na hong sem ding pan hi. Tuni-in ah kikhel zo keng, Christian hihna kum 40 kum 50 kikhel zo keng, hih zo keng i cih leh pen bang, Topa nasep ding pen en suan lo a, ei le ei a sep sawm i hih manin ah a kisem zo lo hi. Ahi hangin ah Christian hih tak ciangin ah Topa nasep ding a, Topa tungah surrender, na khempeuh Topa nang tungah ngam ing ei, hong kalsuanpih un na cih leh ama i step zahzah in ah nang kalsuan bangin ah na kalsuan leh pen Topa in ah na hong sem ding hi pan hi. Tuni-in ah Topa kiang om in ah nang deih bang na sep leh bel Topa na hong sem zo lo cihna hi, cih pen tuni-in ah tel mahmah ding thupi hi. Tua manin ah tuni-in ah willingness to let God forgive us. Eite in ah Pasian i hehpihna tawh, Pasian in ah i nuntakna, i mawhna khialhna khempeuh hong maisak nading a i deih ding, i lungsim sungah i neih ding thupi. Tua pen i lungsim sungah i neih bek hi lo, i kikhel ding nangawn zong i lunggulh ding pen Topa in hong deih hi. Tua bangah i lunggulh tak ciang Topa in ah nang pen hong bawl hoih thei pan ding hi cih pen tuni-in ah tua pen i theih mahmah ding Christian sungah thupi mahmah hi cih pen gen nuam ing. Tua pen tuni-in ah i nuntakna haksatna tampi tak om kha mah inteh, ahi hangin ah Topa na hong sem peuh leh, Topa nasepna om peuh leh na khempeuh a piang thei hi. Tua pen Christian i hih tak ciangin ah Pasian i nungzui, Topa Jesu i nungzui i hih tak ciangin ah na khempeuh Topa nangman na hong sem o ci-a ama nasep ding a a kipia hi a, Aman na hong sem leh hih nang i hih zawh loh mate, zu le za na ngawl zawh lohte ahi zongin ah, mi gensiatna na kikhel zawh lohnate Topa na semsak lecin tua khempeuh a kikhel ding hi a. Ahi hang nang le nang a na sep sawm tak ciangin ah nang khel zo lo hi teh. Tua manin ah God's work alone, Pasian Topa Kha Siangtho Jesu nang nuntakna na semsak in cih pen thupi mahmah hi cih pen tuni-in ah gen nuam ing. Pasian kiang i pai tak ciangin ah i nuntakna, i lungsim khempeuh tawh Pasian i biak kul a, i lungsim khempeuh Pasian i piak kul hi. Bang hang hiam cih leh dawimangpa i hencipna pan a nong paikhiat tak ciangin ah tua dawimangpa tawh kisai khempeuh na lungsim sungah a om khempeuhte pen a lang pua lai a, a lang tawh mate Jesu kiangah pai cih bang hi lo hi. Na lungsim sungah a om dawimangpa thu tawh kisai a hoih lo thu khempeuhte a vekpi a dawimangpa kiang nusia a, tuni-in ah Jesu hong piak lungsim thak tawh na nuntak theih nadingin ah Jesu kiangah na kipiak kul hi. Tua manin ah Topa in ah hi takah Thuhilhkikna lian 30 tang 1na pan a tang 2 sungah a gen mah bangin ah take them to heart. Na lungsim sungah tuni-in ah hih thei un. Note ka mite na hih manin ah, ka tate na hih manin ah kei kiangah hong kileh kik ta peuh un. Na lungsim khempeuh tawh hong kileh un. Na kha khempeuh, na theihna khempeuh tawh hong kileh un ci-in ah Topa in ah tuni-in ah hong sam den hi. Topa in ah Israel mite in ah thu a man loh tak ciangin ah hi ta leh amau in ah milim biate i khut sungah a nuntak tak ciangin ah amau i nuntakna bangmah lametna om lo cih a theih tak ciangin ah Topa in ah tua lametna thak pen pia nuam kik lua ahih manin ah hong kileh ta peuh un ci-in ah Topa in ah na lungsim khempeuh hong pia un ci-in ah Topa in ah nisimin ah sam den hi cih pen hi takah Thuhilhkikna lian 29 sungah zong kimu thei hi. Tua manin ah ama kiangah i kileh kikna le receive his blessings again. Ama i thupha khempeuh pen ngah kik ding hi uh teh. Hong paikhia un. Ken gam thakah, mate, vantung gam thak ahi zongin ah Kanaan gamah hong puak ding hi ing ci-in ah Topa in ah nisimin ah tuni-in ah hong kamciam den a, na lungsim sungah na ut nak uh leh, na lungsim na kikhel a kei kiangah nong kileh kik nak uh leh tuni-in ah no makaih ding a, a hoih penpen munah van thak le lei thak ahi zongin ah Kanaan gamah note hong puak kik ding hi. Na kisam uh bang hiam cih leh need to true repentance ci. A hoih, a thuman kisik kikna pen kisam hi. Tua manin ah Topa tungah na kipiak nop tak ciangin ah tuni-in ah nidang a dawimangpa khut sungah na kibual dan thute khawng ngaihsunsun lai, tuate ut pianpian lai cihte khawng pen bel na lungsim khempeuh tawh kikhelna hi nai lo ahih manin ah zo zo lo hi teh. Tuni-in ah Jesu kiangah na lungsim khempeuh 100% za za na piak nak leh Topa in ah nang hong bawl hoih ding hi. Nang le nang na kibawl hoih ding kingah lo ahih manin ah Topa ki-ap lecin Topa na ut dandan nang bawl lo, Topa ka lungsim khempeuh nang tungah ap ing ei. Hih ka tolui dawimangpa tawh ka kizop lai-in ah zuza, mate, a hoih lote zang mai ing, ahi hang ka kampau hoih lote pau mai ing, ka nu le pa zong zahtak keng, ka unau sanggam zong simmawh ing. Hih khempeuhte dawimangpa tawh kisai manin ah tuni-in ah hih khempeuh nusia nuam ing ei Topa. Tuni-in ah nang sungah hong bawl hoih in, nang hong bawl hoih in, nang sungah ki-ap ing ci-in ah Topa kiangah kileh in ah Topa na thu na cih dan khempeuh hong mang ning, nangman thahatna hong guan in ci-a na kileh kik tak ciang Topa in ah na lungsim khempeuh sungah na hong sem a, na nuntakna na hong sem a, na lungsim sungah a hoih hong guan a, ama i thukhamte hong guan a maw, na lungsim sungah hong ki-at a, nidangin ah thukhamte suangpek tung om laitakin ah nang zui zo lo hi mah ta lecin tuni-in ah Kha Siangtho tawh kimakaih nading, Topa i makaih nading na ut tak ciang Topa in ah tuni-in ah na lungsim sungah, na kha sungah, na sin sung, na lung sungah tua ama thute hong atsak tak ciangin ah tuni-in ah a hoih lo peuhmah tawh nang kisawh nuam nawn lo ding hi teh cih pen hi takah Topa in tuni-in ah thu hilh ahi hi. Tuni-in ah Thuhilhkikna a lian 30 cih khawng tak ciangin ah Korintu nihna a lian 5 cih khawng i et tak ciangin ah zong Topa tawh i pumpi i kha i kizop tak ciangin ah Topa in ah i lungsimte khel a, i lungsimte, mate, nidangin ah Israel mite in ah amau in ah amau ci le sa tawh kisai vun at ahi hangin ah tuni-in ah Topa in ah na lungsim vun hong atsak leh Topa in ah ama thute hong guansak a, a hoih thute hong guansak tak ciangin ah nang pen Topa deihdeih bangin ah nang a nga ding hi ta teh. Bang hang hiam cih leh Topa tawh kisai khempeuh nang nei ta, kha tawh kisai vun atna nei ta na hih manin ah Topa in tua hong khelsak tak ciangin ah, Topa in ah na lungsim khelsak tak ciangin ah Topa i deih bangin ah nang a gamta hi teh. Tua pen nang gamtatna hi lo a, Topa in na hong sem cihna hi. Tuni-in ah i kikhel zawh nai kei leh, mate, dawimangpa khut sungah i om laitak a, i duh tam, mate, a hoih lonate duh, i pumpi zong kemcing nuam lo, mate, mi gensia, ahih kei leh i lungsim zong hoih lo, tua khempeuh pen dawimangpa tawh kisai, leitung tawh kisai thu khempeuh tuni-in ah Jesu kiang tung khin hi-in ah tuate pen phawkphawk lai-a na hihhih lai le pen na lungsim khempeuh Pasian pia nai lo, mate, na kha khempeuh Pasian pia nai lo, na pumpi Topa ki-uksak nai lo, Topa ukna nang deih nai lo na hih manin ah nidang a dawimangpa tawh kisai khempeuh pen nang tua khempeuh phawk lai-in ah tua khempeuh a ut lai hi teh. Tua manin ah tuni-in ah hih khempeuh nusia inla Topa sungah kilehla, Topa ka lungsim ka kha, ka ngaihsutna khempeuh Topa uk in makaih in na cih nak le Topa in a bangci aman hong khel ding a, new creature maw. Korintu nihna a lian 5 sungah gen mah bangin a, aman nang pen bel mi thak, pumpi thak, kha thak in hong bawl a, amah na sem nuam ngiat a, ama cih bangbang a nungta nuam ngiat cih tak ciang Topa in a nang sem ahih ciang nang a utna hi ve. Tua bangin a Topa in a nang pen hong bawl hoih ding hi cih pen hi ta Topa in tuni in a kamciam hong pia hi. Tua manin a Topa in a tuni in a leitung a mi khempeuh dawimangpa khut sungah om, ahi hangin a Topa lamah kinga khin a, kikhel a, ahi hangin a nidang a na nuntak lui dan a ut ut lai khawng na om uh leh tuni in a repentance, kikhel un, returning, ama lamah kileh un, ama munah kileh un. Tua bangah ama kiang na tun tak ciang zong obeying, ama thu mang peuh lecin Topa in a na hong sem ding hi cih pen hi ta kimu thei hi. Tua manin a Mate lian 3 a neu 2, ahih kei leh Mate lian 4 tang 17 sung khawng koimah kigen hiam cih leh repent, bang hiam cih leh kikhel un, Topa gam hong nai zo hi. Topa gam pen no a ding hi. Na kikhel nak leh Topa gam pen tuni in a nang a dingin hong tung ding hi cih pen hi takah hong ki-at ahi hi. Tuiphumpa Johan in zong ama nasepna a kipat laitak hi ta leh, Topa Jesu mahmah in zong ama nasepna, ama ministry a kipat laitak in a bang tawh kipan masa hiam cih leh call to repentance. Mi khempeuh kikhel theih nadingin a na hong sem phot a, kikhel nading thu mah tawh hong pai masa uh hi. Tua manin a hih kikhelna le gospel cih pen bel a kizom hi cih pen hi Marku lian 1 tang 15 sungah zong kimu thei hi. Repentance and gospels. Repentance and gospel cih pen a kizom hi a, repentance om kei leh pen Topa Jesu hong sihna zong a mawkna hi ding hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu pen Kalvari mual tung hong si khin, ahi hangin a nang kikhel nuam lo, dawimangpa lam mah ut tentan lai na hih leh pen tua Jesu hong sihna a sisan in zong tua dawimangpa kiangah na ut tentanna na lungsim pen hong khel zo lo ding hi. Bang hiam cih leh Satan i kua sungah, Satan i ukna sungah ut nawn lo a, Jesu kiangah na utna tua pen repentance, kikhelna hi a, tua bangah kikhelna na neih ciang bangin a tua gospel hi Jesu i sihna sisan in a a manphatna pen nang nuntakna hong tangtung pan ding hi cih pen tuni in a kimu thei ahi hi. Tua manin a Peter in zong hi takah Pentecost pawi a zong bang hong sam masa hiam cih leh, mipi tungah bang gen masa hiam cih leh repent, kikhel un. Nidang in a Jesu na up lohna panin a tuni in a kikhel un la Jesu um un. Na nuntakna Topa Jesu um un la, tua note dingin a na nuntakna uh ah, no a dingin a Kalvari singkhuam tung hong sipa tuni in a um un la, ama i mawhmaisakna pen tuni in a um un ci-in a hi takah Sawltak lian 2 tang 38na sung zong gen ahi hi. Bang hiam cih leh ei nuntakna, eite pen Adam le Eva hangin a eite tuni in a sinners, eite mawh nei mi i hih manin a, tua mawh nei mi i hihna pen dawimangpa khut sungah om i hih manin a, dawimangpa i ut bangah a gamta i hih manin a, tuni in a hih tua teng panin a paikhia in a tua i mawhna khempeuh nusia in a Topa kiang zuan a i paina ah eite nuntakna hong kikhel ding a, eima i nuntakna ah mawh nei mi panin a mawh nei lo mi i hih theih nadingin a Topa in a tuni in a hong bawl hoih thei ahih manin a, tuni in a tua teel in a Pasian i gam le ama i itna, ama i hong hutkhiatna eite in a i teel nak leh Topa in a tua lungsim lui, Jesu i it lohna, Satan i it zawk a, Satan deih bangah i nuntakna, zu le za zang in a leitung gualnopnate i utna pen Satan i deihdan, Satan thukham na zuina panin a tuni in a kikhel lecin Topa in a lungsim thak hong pia a, Jesu i thukham hoihte nang a zui nuam ding hi teh. Tuni in a Jesu thukhamte na deih kei leh pen Satan thukham deih hi lel teh cih pen na kitelsiam mahmah ding. Tuni in a thupi mahmah hi. Tua manin a Topa in a tuni in a new heart, lungsim thak pia ding hi ci-in a hi takah Salan 51 a neu 10, tang 10 sungah zong siang takin hong gen ahi hi. Tua manin a tuni in a i nuntakna Topa in a eite pen hong khel nuam hi. Topa in eite hong khel nuam hi. I lungsim khempeuh tuni in a hong kal hi. Topa in a eite lungsim khempeuh hong kal hi. I lungsim khempeuh i piak nak leh a nasem ding pen Topa vangliatna hi a, ama vangliatna i lungsim sungah tuni in a na semsak leng aman na hong sem ding a, ei le ei i sep nop leh bel sem zo lo hi hang. Bang hiam cih leh dawimangpa ukna sungah eite nungta khin i hih manin a tua gualnopna pen eite in a nusia zo lo a, tuni in a i lungsim khempeuh, i ngaihsutna, i kha pumpi khempeuh tuni in a Topa tungah i ap nak leh Topa in a tua i nuntakna thak sungah i gamtat dan dingte hong hilh ding a, i gamtat dan dingte hong makaih ding a, aman in a i nuntakna lui sungah a hoih lo i nuntakna khempeuhte i mangngilh theih nadingin a ama sisan, ama i hoihna tawh thu hong hilh to ding a, tuni in a i lungsim thak sungah Topa in a hih i lungtang sung mahmah zong ama thukhamte hong atsak khin ahih manin a ama thu tawh eite nungta nuam ta ding hi hang. I lungsim sungah i thukham hong ki-at kei leh bel ama i thu bangah kinungta nuam lo ding hi. Tuni in a dawimangpa i thu, Dawimangpa i thukham na lungsim sungah na ki-atsak le bel dawimangpa deihdan mah ut ut lai ding hi teh. Ahi hangin ah tua khempeuh nusia in ah tuni in ah na lungsim sung a satak sungah Topa thu, Topa thukhamte na ki-atsak nak le Topa deih bangin ah nang a nungta nuam ding hi teh. Topa in ah nang sam den hi. Mate, bang ci le repent, kisik kik un, vantung gam, Pasian gam in ah note a dingin ah om zo hi. Tua manin ah Pasian gam in ah bangzah ta tangzai a, Pasian gam in ah eite a ding hih lam tuni in ah thei taktak a, Topa tawh mangkhawm nuam hi peuh leng tuni in ah eite in ah kikhel in ah Topa lamah zuan ngiat in ah, tua i zuat tak ciang zong, ama khephung i tun tak ciang zong, Topa aw, nang pai dandan bangin pai ning, suk pai ta lecin zong pai ning, to pai lecin zong pai ning, kah lecin zong kah ning, nang cih dandan ah ung in Topa, ka lungsim khempeuh, ka kha khempeuh piang na cih nak le Topa in ah nang sem leh tuni in ah a hoih penpen nang nuntak nang tung ding a, Pasian tawh a mangkhawm thei ding a Topa in ah lam lak ding hi. Nang buai mahmah kul lo a, tuni in ah nang sep zong a kul hi lo a, na lungsim khempeuh, na kha pumpi, na ngaihsutna khempeuh Topa tung ap lecin Topa in ah nang pumpi, na kha sungah ama thute hong atsak ding a, ama thute hong guang ding a, nang ama thu tawh a nungta hi ziau ding hi teh. Tua khempeuh zong nang sem hi lo hi. Topa in nang sem ding hi. Topa in nang sem ding hi. Na lungsim kipia inla, kikhel inla, ama lam kihei inla, ama deihna bangin ah a nungta nuam dingin ah na lungsimte khel peuh lecin tuni in ah na nuntakna khempeuh a uk nuam Topa ahih manin ah Topa in ah na khempeuh gualzawhpih ding hi cih kong gen kawmin ah tuni in ah a za ngai khempeuhte tungah Topa in thupha hong pia ta hen.